Qhov no mas kuv piav no rau uas cov kwv tij sawv daws yom, kuv mas thaum ub mas ua thab ham ces raug mob ces mus nyob rau Nooj Khiauj tau 30 tawm xyoo, ces ho los nyob Naj Ntxhuab tau 10 tawm xyoo thiab ces tam sim no los nyob ntawm Khej Mees Khaij uas lub zos na uas no twb tau 8 xyoo 9 xyoo xyoo no thiab lauj. Ces laus ib thawj kiag lawm ces yawg kwv no peb yeej nyob ua ke Naj Ntxhuab ces sib paub zoo. Ces koj los yeej thauj thauj peb mus ua zoo ntxhais yeej sib paub zoo tab sis zaum no laus lawm ces yog ntsib yog tsis ua zoo tham ces kuv tsis paub koj. Koj txiv xiam kuv tsis paub na, kuv tsis tuaj na. Kuv tuaj pem nej mas tsis yog xiam, tuaj ua nyuj dab, tuaj ua plig. Thaum ntawd xwb ne. Thaub xiam los, thaub xiam los. Thaub uas peb tuaj nyob ntawd na, nyuam qhuav xiam tsis ntev no yog. Lus ces tham nyob nyob li no xwb. Tus niam tij no ces los tau ob hlis ces, los tau ob hlis ces no nyob pw sab pw luam tawb pw tid ces no mus tas nws nrauj txiv los no thiaj li cov neeg kuj paub yus thiab ces thiaj mus. Hmoob Tsaj no nyob tsev nram qhov ntawd, nyob ntawd. Koj yuav niam tij, ces koj los nyob no ces koj thiaj yuav niam tij no yog? Yuav, yuav los thiaj los yuav qhov av, lawv qhov av nyob no ces thiaj los ua tsev no. Hlob es, hlob kuv hlob tawm hlua kuv mas hlob muaj zoo tshuaj ntxhw. Kuj tsis muaj tab sis mas yog vim tias yuav xawb pas ya mas kuv yeej tsis tshua siv na. Yog muaj tiag tiag na tsis siv kom uas yus cia li nkag yuav kuv tsis siv na. Ho yuav nkag los kuv tsis kam. Hmoob Tsab cov tub muaj 18 thiab, ho cov txiv mas tshuav peb leeg. Peb leeg ho nyob pem kuj tshuav peb leeg plaub leeg thiab pem moo na, Xoom Tsheej lawm na. Cov ib mas. Nyob pem zoo siab na. Hnub no tuaj ntsib koj es koj noj qab nyob zoo thiab, tuaj txog koj vaj koj tsev. Ces hnub no wb yog kwv yog tij no ces koj los nyob teb chaws no lawm ces twb tuaj lwm puav pem tus ntxhais tus vauv tab mas noog tias koj los nram no no ces hnub no ces txij li thaum koj los nyob no ces wb tsis tau tuaj txoj kev no lawm. Ces hnub no ces wb thiaj coj hlob Tuam thiab wb ob niam txiv thiab niam tij thiab tuaj ntawd tuaj, ces tuaj saib koj, saib koj qhov noj qab nyob zoo. Peb yog kwv yog tij ces nyob qhov twg los tsuav yog koj ua tij, ib sab ua peb niam, ib sab ua peb txiv, ib sab ua peb kwv peb tij. Ces koj ib txwm thaum kuv xub xub tuaj no koj nyob tom Noom Phiaus, ces kuv tuaj khiav tsheb xyoo 2003 2002 ntawd, ces wb yeej sib paub thaum no txog hnub no. Ces zoo siab rau koj los nyob qhov no. Paub muaj dab tsi los yog yam zais tau, yog tsis tau xiam ntawd yeej zais tau, yeej tsis nyiaj los yeej zais tau, yeej tsis yuav. Peb cov no peb ncaj ncees na, luag qhov khoom tiag tiag, muaj nyiaj muaj dab tsi muab kuv cia los yuav cia tiag tiag tsis saib na. Tsis saib na. Hnov tias koj ua hauj lwm es koj tij txog koj sab qhov muag los yog no. Txog tej no hu mas. Hmoob Pob los yog no qab lawm. Hmoob Pob mas. Koj hnov tias koj tham mas koj tau mas nas noj yog. Kuv yeej tseem noj nyiaj li ub nyob li ub hos. Ib hlis tau li cas? Tam sim no ib hlis tau 7 lab tawm. 7 lab tawm los? Zoo kawg na. Rau nej cov thaum ub mas yuav nug koj niam thiab txiv nyob qhov twg kiag ne, thaum ub yug na koj tsis tham es kuv muab kaw rau qhov no coj mus tso rau cov kwv tij nyob tim Amelikas, tim Fab Kis twb ces los peb tau saib. Txiv mas lawv yeej paub kuv zoo, ces hais cov Hmoob Tsab Pos tias mas lawv paub kuv zoo vim yog lawv lawv khiav tseg kuv thiab. Yog mas es thaum ub ne, nej cov los kiag Nyab Laj teb Suav teb nej los lub zos twg los? Ua yeej los hnov tej laus piav mas yeej los hla dej kub dej npau hla Naj Khab no. Naj Khab yog Naj Khab Luam Phab Npas los yog? Naj Khab Luam Phab Npas na. Dej kub dej npau ces los rau Naj Khab thiaj muaj dej kub dej npau na. Los dej kub dej npau ces ntshe yog tom Moos Hiab. Tod tiag los hla tod ces los rau Kheej Dub Nrab ntawm no ces thiaj los. Ces koj puas nug yuav los nej puas yog hla rau puag tom Xub Kuj tom Tiaj Npais, nim no tod los mus rau dej kub dej npau tom Moos Hiab ces nej thiaj los tod ces hauv Naj Khab mas yog dej Moos Hiab na. Yog, peb twb mus txog ib zaug. Ces nej los tom ntawd nej los qab ntawd ces nej raws dej los rau Luam Phab Npas yog? Raws dej raws roob laj roob nrab los rau Pha Las Mus ces los rau, peb cov mas los txog rau zos laus lawm. Thaub Txhoov Tsheeb uas lub zos laus hu yam, zos laus tom txoj kev uas Kaub Lav tom no xwb mas. Kaub Lav, Kaub Lav tod, txoj kev mas mus nram no mus dhau pem zos Hmoob pem toj, sab xis no muaj ob peb tsob ntoo. Ces Phu Kaub Lav tiag os, yuav mus nram thab ham os. Los ti tid ces peb, Thaub Txhoov Tsheeb, kuv txiv tus dab laug ne, es nej nyob tias koj los cia li rov qab mus nyob rau Phuj Xeeb Neeb. Phuj Xeeb Neeb nyob lub Mws Av ces? Phuj Xeeb Neeb nyob Mws Phu Khu ne. Nyob Phuj Xeeb Neeb tim Mws Phu Khu. Nyob tid tau pog twb tuag tid. Ces mam li tsiv rau Pha Las Mus. Pha Las Mus nyob qhov twg? Pha Las Mus pem lub roob loj loj es sab nraud ua qab xyuas sab nraum no yog dej txhawv li. Tsis tau paub Pha Las Mus mas nyob rau av Xeev Khuam los los av Luam Phab Npas ib yam. Ces dhau Phuj Xeeb Neeb txoj kev mus tom xeev. Dhau Phuj Xeeb Neeb pem toj nyob Phaj Keeb me ces mus sab tid. Ces tsis tau nyob ntawm ciam teb yuav txog xeev thiab Luam Phab Npas ntawd tod cov khaij tod yog. Ces koj ho khiav tod los mus qhov twg koj ho muaj raug koj? Thaum no mas cov laus hais piav leeb cov laus xwb. Thaum koj los raug koj sab mus ne, thaum ntawd los koj nyob twg lawm? Thaum ntawd mas yeej los nyob tom uas Tiaj Npleg no lawm. Tiaj Npleg nyob thaj tsam twg ne koj xav thaj tsam? Nyob Kheej Mees Khaij. Nyob rau Kheej Mees Khaij ntawm no nyob tsis deb pem na, cov roob ces nyob pem tim daim rooj ntug ntsia ces yeej pom cov roob nyob pem tiag mas. Mees Khaij no tsis yog nyob pem Tav Koos Xis los pem cov roob pem? Tsis, Mees Khaij nyob nram no. Nyob sab nram no lawm, sab qab ke nram no lawm. Nram tus Naj Khoom nrad lub, yuav ncaim mus Tav Koos Xis es txoj ncaj nrad lawm. Tsis, nyob pem toj no ho lub zos Npab Ub ces nram hav lub zos ua lub Mees Khaij nyob pem toj no. Mees Khaij yog nyuag tod xwb. Es koj nyob, es koj nyob tod koj ho khiav los li cas tij raug koj? Peb mas peb nyob pem uas Huab Kuaj no, peb nyob pem taw roob puag pem no. Ces cov khiav cov faj taj ces tshuav peb ces kuv yeej yog ib tug tias peb tsis txhob khiav na. Peb cov Hmoob Tsab no tsis muaj leej twg lawm, muaj uas yawg dab tsi, yawg Tsav Xeeb ib tug tub hu Kim thiab Xauv Tsheej, peb peb tug hluas no xwb, peb yuav mus nrog lawv ua rog kuv tsis kam na. Peb cov neeg coob ua ces peb kawg tu noob. Cov nyuag tub hluas tsis tu tuaj ntua phom xwb, yuav ntua ntau dab tsi, khiav twb tsis txawj khiav. Peb cov no peb cov ua rog peb tsis ua. Ces koj nyob pem ces thaum es koj los es lawv tua raug koj yog xov tus tua los yog nej muaj xa lab Hmoob pob tawg yog raug koj, yog pom tawg? Peb yeej yog mus ntaus rog no ces thiaj li raug. Nej mus ntaus npaj rog nej mus ntaus rau qhov twg? Peb ntaus rau ntawm Phuj Kaub Lab sab nraud xwb mas. Phuj Kaub Lab no ces sab nraud ub ces yeej hav qus ces Cob Vab nyob, Cob Vab hla ntawm Phuj Kaub Lab no rau tod ces mus nyob tod lub qab rog xwb. Ces nej mus ntaus ces lawv thiaj tua koj. Peb ntaus peb mus ob peb pab ne. Koj piav, koj piav, peb mus ob peb pab ces, peb mus ob peb pab ces peb pab mas thaj 16 thiab thaj Mees Xeeb Nkees Nrab Koos los peb 35. Ces lawv pab mas lawv kuj ua ntshe tsis tau txhaum ntawd raug mob thiab lawv tsis txiav, lawv pab mas ntshe muab qhov tias 30 tawm thiab xwb. Ces lawv tuaj txawm laj tom ua, lawv tuaj sab pem kev tsheb no tuaj ho. Lawv tuaj rau Pham Ngas ces lawv dhau Pham Ngas tuaj ces peb xub tuaj rau tim lub nrab ntawd ces lawv tuaj yuam kev tua rau peb. Nej sib tua nej xwb. Peb sib tua peb tiag. Xa las sib tua xa las xwb. Aib Noob tsis paub Aib Noob los yog? Aib Noob, vim yog lawv ntshai hwv, lawv loos no, lawv mas lawv ntshai ces lawv cia li loos tua peb. Lawv txhua phom dab tsi tua raug koj? xuas npes thiab xuas txiv tawg kheej txiv tawg viav kheej, ze thiab lawv tua ces txawb yeej txog. Koj puas tau kawm ka thaj, koj tsis tau txawj lub pliab a? Txawj tsis txawj los cov lag mas yeej lab loo ntej, lawv yuav tua yus no mas tseem yuav raug yeej nyuaj na, yus mas yus cug heev ne. Es thaum ub los twb peb cov Hmoob Tsab ntawd yog Tsab Kais, los es khoom khoom thiab muaj kaus, muaj peb tej Hmoob Qab ces hu kiag Tsab Kais ces lawv tua phom tsis raug no koj tsis nco qab hu los? Kuv mas kuv piav rau koj, kuv mas nws yog nws ib qho thiab lawm. Kuv mas thwm tias saib pab vaj ntawm Nplog mas kuv mas thwm tias Phas Nyas Is yeej nqes los nrog kuv nyob pes pas cas ib hlis ib zaug ob zaug los ib hnub ib zaug ob zaug li na. Yog no ces tej zaum muaj ib zaug mas tas thiab zaum thaum ntawd tias ob niag hlob ib tug daus tus Hmoob Thoj ces kom kuv mus xyuas. Kuv tias yog mus ces qhov ntawd yeej txoj kev na, yog mus neb tsis ntsia zoo lawv tua kuv tuag ces neb nyob nyuaj thiab lauj. Lawv mas tuaj no ces kuv nqes los mus ib qho nqes rau qhov do do nroj li qhov ntxhab tij no ces rau qhov ntxhab thiab yeej pav qhov ces nqes los mus txog ntawd, saib lub qhov qos nyob ntawd ces do dhau lawm xyov ua cas tsam no ces nrog tau lub qhov qos ces muab rab phom tswm kiag tom no kom rab phom txhob pom ntsis tsam lawv pom, hau dawb ces lawv ho ntsia zoo ces lawv pom. Puav li zaum tus tshee kiag li thaum qab nqa ces cov vaj los tam sim no koj na. Yus ua qhov muag qaib ntsia yog thaum twg lawv ua no rau yus ces lauj kiag tom los ces nyem rab me txog hab mus os. Ces npaj ntawd yog Cob Fab los yog Thaj? Cob Fab ntag. Cob Fab ntag. Tsis yog zoo npaj nej sib tua los? Yog npaj ntawd tiag, hmo hnub ntawd ces ib chim ces sib tua tiag. Es nej pom Cob Fab tas ces ib chim nej sib tua ne? Lawv tua peb ne. Tab mas koj twb tias Xa Lav tua Xa Lav xwb ne. Xa Lav tua Xa Lav tiag. Peb mas nkag kiag mus tshav rau mas peb cov mas xyov cas tsis paub ntshai tiag. Li nkag kiag mus plawv li no. Ua cas kuv ua li no na cov mas tseem ntshai. Tej pom Cob Fab ces ib chim ces nej mus ces nej ho sib ntsib nej sib tua ne. Nws huam nab muab tom peb, kuv tias pw kom no na, yog peb yuav pw ces nws tsis kam pw. Kom mus rau nws qhov, mus rau qhov yog kom kuv nag pham cov es no ntog kwv dej dua thiab no kuv mas raug lawv siv loj tshaj na. Tus ntawd yog tias yog xov tus tua nej no ntshe tau nyiaj hli siab zog los yog nej sib tua nej tau nyiaj siab yam? Ua muaj tus peb sib tua peb tau nyiaj hli siab. Yus sib tua yus mas tau nyiaj hli siab zog yog? Qhov tias yus pab los ua yuam kev yus na yog? Ces yus puav leej mas qhov uas muaj chaw chim thiab yus puav sawv daws tsuas pom ib kaj phaj mus xum pes xum tais ces yus ua sib tua raug yus ces lawv thiaj muab nyiaj hli yus puas yog? Zoo siab mas zoo dua na. Yog muaj hais ntawm no los kuv tsum hais no, es koj tias yog nej tsis ua no rau peb, peb yim huab chis xwb. Nom swb kiag yog, cov nais loj ntag lawm tham nej tsis saib zoo nej tua kuv ne no yog? Peb cov no yeej ua rau yeej tsis ntshai tuag na, peb yeej tseem kiag mus dub nrab ntag. Es koj puas hais tias kuv mas kuv saib zoo zoo nej tsis saib nej tua kuv, koj puas hais? Hais mas mus txog ntawm no mas kais vov hais no zoo cas, cia nws lawv cov ntawd ib yam yus no xwb na, tab sis mas lawv xab loj lawv yog nom loj lawv xub ua a yus kas ntau rau yus. Yog sib tham ces nws yeej tsis nrog yus tham, yus tsuas tham cas ces nws yuav li ntawd xwb. Ces tag hov ntawd ne, tag hov ntawd ces koj los kho mob tau hov ntev? Ua kuv 78 lub 11 hlis raug mob na. 78 lub 11 hlis yog? 78 lub 11 hlis thaum ntawd peb yeej ntaus cov phab thim, cov laus cov phab thim no peb yeej ntaus kua lab ntag. Ces koj raug mob thaum ntawd ces koj los kho mob tau hov ntev? Ua kuv kho mob txog xyoo 80 lub 8 hli ces kuv mam tawm tom Nyab Laj los. Koj mus kho puag teb chaws Nyab Laj lub nroog ces? Hà Nội. Puag Hà Nội ntawd yog? Es thaum ntawd koj mus ko taw mus los caij nyoob hoom mus? Ua caij nom muab caij ces caij xwb. Tab mas txawm nom muab nyoob hoom caij mus a? Muab, tau caij nom dav hlau ces tseem no xwb. Kuv xav tias ntshe thaum ntawd nws mus ko taw mas puag Hà Nội mas yuav mus raws li los. Cov nplaj nplawg tsis tau caij, nyob tshav rog tsis tau caij, caij cov nkoj los dej los mas ntoo kuam mas tshuav tuag xwb. Muaj txoj sia kawg os, yog tsis muaj txoj sia mas. Ces zoo siab es koj ua hlob li ces los ces zoo ces koj thiaj los nyob es koj Koj ho los ces koj ncaj qha pem Noom Khiam los? Los ces los so hauv zos tau ib xyoos ob xyoos ces kuv mam mus pem Noom Khiam. Nyob Noom Khiam pem yog koj thaum hnov koj tias lawv kom koj mus zov dab tsi xwb los mas? Zov nyuj. Mus zov nyuj yog? Ces koj mus zov nom nyuj los yog? Zov nom nyuj, zov xub luam nyuj xub luam. Ces koj mus zov nyuj tau tsawg xyoo Noom Khiam? Rau xyoo. Rau xyoo Noom Khiam ces koj thiaj los tog. Rau xyoo tseem tsis tau tas. Thaum koj mus zov nyuj koj tus ntxhais pem no Thuab twb yuav txiv los tau yuav? Tsis tau. Koj mus zov nyuj tod lawv mam tuaj yuav? Tus vauv tub me mam tuaj yuav? Xyoo 2000 nkawd mam yuav ne. Xyoo 2000 ces nkawd mam tuaj yuav koj tus ntxhais. Nws mus nyob kuj los pw rau hauv uas khu xa nas hauv kheem. Ces lawv 15 leeg xeem yuav peb leeg ces tau kuv tus ntxhais thiab tau ib tug nplog nyob tom Npab Npoos tom uas kev tshuam mus pem Nab Yaj na, thiab tus mab daum nyob ntawm Thaj Lis ntawd thiab kuv tus. Ces tau cov ntawd yog? Tau peb tug ntawd. Ces koj tus vauv mam tuaj yuav thaum ntawd los mus yog? Mus khu xa nas ces vauv thiaj muaj sij hawm mus tham ne, khu xa nas ces piav lus piav ub piav no ces muaj sij hawm mus teb tso dag li ub li no ne. Thiaj pom ne. Ces vauv thiaj yuav thaum xyoo 2000. 2000 mus tuaj yuav xyoo 2000 ntawd ces vauv thiaj los nyob tom Nab Thuab. Vauv xub nyob ntej. Xub nyob tod yog? Ces nyob tod ces koj nyob tau rau xyoo tod ces koj nrog vauv nkawd nyob tau ib ntus lawm yog? Nyob 10 tawm xyoo. 2008 kuv los ces twb yog 2010 tawm kuv mam khiav ne. Koj khiav los nyob tom Nab Thuab nyob tau xyoo twg? 2008. 2008 nyob Nab Thuab yog? Ces koj khiav 2008 ntawd los rau tav no nram no los tsis yog? Tseem nyob tod, 2008 mam khiav Noom Khiam los? 2008 los nyob Nab Thuab ces yog ob txhiab twb yog 10 tawm lawm mam li khiav Nab Thuab los qhov no. Los nyob qhov no yog? Ces nyob qhov no ces thaum no koj kuj los hnov koj, thaum ntawd mas koj hnov koj ces koj muaj ntxhais xwb tsis muaj tub yog? Tau ib tug yau, thaum neb tuaj tus yau. Tus me quav yog? Nyias tus tub no loj a? Loj no ces mus ua laib nrog mab daum ua laib ces tuag coj los pam qhov no tias. Nws mob tuag lawm. Kaw nkuaj ces mob tuag los mas. Zoo siab. Ces koj los nyob qhov no ces tam sim no ces koj los yuav tau niam tij tshiab no ces niam tij tshiab puas muaj me nyuam nrog koj nyob? Tsis muaj. Nws puas muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv? Muaj ob tug tub. Ob tug tub yog? Ib tug tseem me hlob tus ntawd, tus ntawd thaum yuav tus ntawd puav li tuav tau ntawm tej sawv tsees. Tus no yog tus ntxhais me no yog koj coj nrog niam los? Ces mas lawv yuav lawv qhov av no ces nyiaj sib faib tas ces puav li kuv tau ua, puav li tau 200 xwb ces coj los ua tsev. Koj tig tom no es, tsom kom pom koj, pom es koj niam neb es tij paub lawm hnub tuaj tij paub wb. Tig tom no, tig tom ntawd koj me. Tus no yog es koj tus ntxhais yau, tus ntxhais tus thaum los ntawd ces puav li tuav tau qhov twg sawv tsees tej twb yeej tseem zaum zaum lo av li. Tus niam tij koj yuav tus ntawd ne yog? Ces los ces tsis muaj cov yau a? Tsis muaj, poj niam ib hais poj niam cev tsis zoo na. Yog tsis muaj los kav tsij na. Es nyaj niam tij los kuj coj tau tus ntxhais puas tab kuj yog thiab ka. Tus ntxhais loj puas tab ntawd mas yog nrog niam los los? Tus ntxhais mog lawm tus loj rog ntawd yog tus nyab. Tus nyab los? Tus nyab ntawd yog tus tub twg tus? Nyab tus tub, tub hlob. Niam ntxawm tus tub hlob tus nyab yog? Ces tub thiab nyab nrog neb nyob no thiab ka? Tub ua zog pem ua tse pem ua, pem Pham Poob ua zog pem ua tse, tsis ua pem kev ua Nab U pem xwb. Ces twb tias tus no tus niam loj, tus tub nyab yom, tus niam yau no yom. Ces zoo siab mas es koj tus ntxhais koj tias yuav txiv qhov twg no? Tus yau, tus ntawd yuav pem Huas Nas thiab. Yuav pem Huas Nas thiab. Yuav tus nyob ntawm tsev sab pem xwb xwb mas tsis deb. Txiv Hmoob tsis vauv pem? Hmoob Muas. Tus vauv pem hu cas? Hu ua Ab Tsi Xeeb, yam lub npe tshiab no hu ua yawg Hu ua Txheej Xeeb. Tus Xeeb Muas yom? Ho koj tus ntxhais lub npe hu cas ne? Ntawd hu ua Vas. Vas no los? Vas. Tus niam me lub npe hu cas? Dawb no yom. Vam xeem Hoob Tsab thiab Dawb xeem Hoob Tsab yom. Ces zoo siab tuaj ntsib koj ua tij li ntawd kom noj qab nyob zoo. Hnub no tuaj pom koj lawm ces hnub no kom noj qab nyob zoo thiab, pom koj vaj koj tsev lawm es kom neb ho muaj tub muaj nyab, muaj dag muaj zog, muaj ntxhais muaj vauv. Neb twb tau vauv ua nim no rau tawj pem thiab ces muaj dab tsi los zoo siab ho koj twb tau ib hlis ntawd yog 7 lab 5 thiab yom. Ces nyaj yuav kom muaj nyiaj ntau ces tsis muaj tab mas nyaj txaus niam tij neb tuav kua txob ntag. Tsis mus ua liaj ua teb los nim no ob lub hlis ces neb muab yuav nplej ho dhau cov ces mam tseg li peb yuav lws yuav kua txob tej lam noj. Es zoo siab es nim no cov niam tij los, nim no niam tij los nrog koj nyob los kuj thov txim ntau ua tsaug niam tij thiab. Twb muaj niam tij thiab, twb muaj niam tij thiab es niam tij thiaj los nrog koj nyob, txhij kam yuav kuv txhij kam nyob. Lus ces hais txhob tseg koj na, hais du lug mas twb yog lus. Niam tij txawm hluas zog koj txawm laus zog no los niam tij xav hais tias nim no los nrog koj nyob thiab es koj laus lawm tab sis koj muaj qhov nyuag nyiaj hli uas xiam hoob khab ntawd thiab ces neb kuj lam noj qhov nyuag ntawd ces kuj tau noj thiab. Ces niam tij los niam tij koj ua siab ntev thiab zoo siab. Kuv hais mas wb tuaj pom neb ces zoo siab. Tsis ntev li cas los kuj xij tsuas yog pab nws ib ntus xwb kuj yog zoo siab rau nws. Yog mas, tab sis mas tiag tiag li ces niam tij, koj hais ob los tias koj yog hlob na. Koj ces kuv los yuav nej hlob li na. Ces zoo siab na, zoo siab los yuav tus hlob ces kuv yeej zoo siab hlub nws mus txog hnub laus. Nws los laus kav lam yuav, yuav tiag. Yuav tiag mos. Yuav tiag los. Ib yam tias nws thiaj tias yus hluas nws laus lawm na, tab sis twb txaus siab yuav nws ces yus tsis muaj ploj siab tias yus mus yuav lwm tus na, yog yus muaj ploj siab ces yus mus yuav lwm tus ces yus tsis kam yuav nws thiab os. Tiam sis mas nws zoo siab yuav tus hluas hluas los nws tsis zoo ces yus thiaj muab nrauj, yus thiaj yuav nws laus zog los. Koj niam txiv muab nrauj yog Hmoob dab tsi na? Hmoob Vaj. Los ces nws mus yuav niam yau los? Nws tsis muaj chaw nyob ho nws mus nyob qhov twg li lawm. Nws peb xyoob chob chob nws qhov ncauj a. Nws ces muab vaj tse ub no muag tas liam liam ces muab nws nrauj pov tseg, nws mas nws tsis kam nrauj yus, tab sis mas yus muab nws nrauj kiag. Hnov tias nws mus cuab cuab txheeb moov mag nws qhov ncauj no puas yog? Tsis paub li lawm. Nws haus yeeb haus tej ntawd thiab ua tub, ces ua tub sab ces liam liam ces yuav tsis tau ces muab nws nrauj pov tseg. Los tias yog xyoob sob qhov ncauj ces haus yeeb mas koj tsis paub los? Tsis tau paub lus Hmoob Ntsuab li no, Hmoob Ntsuab tsis paub lus Hmoob Ntsuab txhij li. Yog tias tes taw poj ntxoog ces tub sab mos. Qhia li ko mas thiaj paub. Koj mus koj tias kuv niam txiv ces tes taw lem tes taw poj ntxoog ho pas xyoob thiab tog kws chob nws qhov ncauj nws tsis yuav kuv no. Ntawd mas tsis tau paub li. Tsis paub lo lus no yog? Tsis tau paub lo lus ko. Ib yam peb nyob pem Npaj Nauj xwb ne ces tsis paub ces tsis tau paub mas lawv tias es koj niam txiv koj muab nrauj ua cas no ces koj tias tes taw poj ntxoog ho mus laib xyoob chob qhov ncauj ces nws khiav ces kuv kho tsis tau nws thiaj nrauj kuv no mas. Muab pem mas tias nws ua tub sab tsis ncaj tsis ntseeg nkhaus nkhaus nyiag ub nyiag no, ho nws los haus yeeb haus tshuaj, kuv hais tsis tau nws, nws thiaj muab kuv nrauj lawm. Lus Hmoob mas yuav tsum pe no, cov laus hais rau peb mas. Es no es kuv lam dag koj los txhob xav cas. Tsis xav, ua mas dag xwb mas qhia kom yus paub, ib yam yus lam laus no yus tsis tau paub lus Hmoob txhij ne. Yog, zoo siab, koj niam tij zoo siab saib neb na, zoo siab thiab nej sawv daws tuaj saib peb ces sib paub no ces zoo siab, tiam sis mas ib yam tias nws laus nws tsis thauj yus mus saib teb chaws ub no yus xav mus kog. Ces nws tsis thauj los wb tuaj pom neb daim hnub, neb tuaj saib wb thiab wb mam thiab. Es lub tsev no yog leej twg lub no, lub no? Lub no na? Neb tsev loj puas yog? Tsev loj, tom no tsev khuab. No ces tsev loj ces zoo siab ntsib neb li no. Es kuv mus xauj neb lub tsev loj ib pliag thiab tso. Ces kuv mus xauj niam tij nkawd lub tsev loj thiab tso. Tij laug yuav tau niam, yuav raws li cas los yuav tau es Nim no niam tij Vaj, tij Vaj nkawd lub tsev na, nej saib na. Hnub no wb tuaj saib tij Vaj thiab niam tij nkawd lub tsev. Peb tus tij Vaj no nyob tom Noom Khiaum. Saib niam tij thiab tij Vaj nkawd lub tsev nyob rau lub zos Nas Os. Ces nkawd kuj ua tau vaj tau tsev zoo li no. Ces nej cov phooj ywg muaj tub yees, ces nkawd kuj muaj vaj muaj tsev. Nej tau saib na, peb tus tij Vaj nkawd lub tsev ces, ntshe kuv mus nyiag qheb nkawd lub txaj ib pliag tso. Lawv lub txaj zoo no, tus no tus nyab. Ces nej cov phooj ywg tau saib na, tij Vaj cov kwv tij na. Ces yuav mus qheb lawv cov foob txaj es nej paub tias nej tus tij Vaj, no xauv ces nej tus tij Vaj es nim no tau xim hoob khab tsev no na. Es saib lub no tij Vaj puas xauv, tij Vaj xauv thiab ces nyab qheb tau nyab lub peb saib xwb. Ces zoo siab na. Es nej saib tij Vaj, nej pom tij Vaj tej vaj tej tsev no, tij Vaj nkawd tej duab, tej duab, nkawd tej me tub me nyuam, nkawd tej duab tej no. Tau saib tij Vaj nkawd tej duab, cov me nyuam na. Zoo siab wb saib tij Vaj nkawd li no. Nkawd kuj ua tau vaj tau tsev. Lub no yog nkawd lub tsev khuab na. Zoo siab kawg niam ntxawm. Wb yog niam ntxawm na. Wb yog kwv. Ces zoo siab. Xav mus kawg tiam sis nws hais hlo tias yus hluas thiab nws laus tsis pub yus mus qhov twg li. Mus nram tej kev no cov me nyuam mus tsis tshua pub yus, tsis tshua tau mus, yog mus ub mus no ces nws mus yus thiaj tau mus, tsis mus ces. Wb mus saib nej lub tsev thiab. Lub no yog hlob nkawd lub tsev khuab na. Yog hlob Vaj nkawd lub tsev khuab. Hlob tseem muaj Hmoob Xab peb lub nkaus thiab cov niam cov txiv. No peb tus hlob Vaj tseem muaj ntsuag nta saum tej qab nthab thiab muaj lauj kaub loj lauj kaub me. Mas nej cov phooj ywg tau saib peb tus hlob Vaj, nim no nyob Noom Khiaum, tej vaj tej tsev thiab hlob mas thiab niam hlob nkawd mas nquag ua noj ua haus kawg, muaj tej ntsuag no ua saum tej no. Ob niag ua tau ntshe nto xyoo, hnav twb ntsws nkhawb tas lawm. Muaj hneev tib si, hlob muaj cov cuam koob cuab nas no thiab, hlob muaj tej riam, hlob mas yog ib tug neeg ua tub rog. Thaum ub li hlob tham los nej tuaj mloog, riam txuas dai tim tej no. Muaj ib tug dauj, tus no tsis paub hlob ua dauj dab tsi, tus no mas nkhaus no hlob muab coj pe lauj xwb los ua dab tsi. Hlob muaj tej riam tej tuj lais phoo, muaj tsav puas yam, muaj ciaj muaj rauj tib si, muaj lauj kaub ua mov, lauj kaub txhua tsav txhua yam. Ces muaj ib daim duab no xyov yog hlob, thaum hlob hluas los yog hlob tus tub tsis paub. Ces hlob cov duab los? Thaum hlob hluas yog? Ntawd kuv twb thaij lawm thaum hlob hluas. Zoo nraug tiag tiag thaum hluas na. Tos tau ib tug nais thab ham es tau npas nas noj kav mas nim no zoo siab na. Es hlob tej twj tais diav tej yam twg, tej vaj tej tsev zoo li no ces ib tug hlob no mas hlob muab xwm, cov phooj ywg, hlob tau ib tug ntaiv tuam nce no rau saum nthab thiab. Hlob kuj ua ib tug nram no thiab. Ho tus no ntshe yog hlob ua ntaiv nce los yog hlob ntaiv khaum hlau paub, khaum tiv khaum hlau khaum tiv khaum pas kwv dej. Los muaj tej lauj kaub, tias poj niam nrog nyob nyob es ntxuav plag tsev qawj qab yiag to tias yog lub no ntag lauj. Xav lub yiag no to kiag thiab. Ces zoo siab na es ntsib hlob li no. Es hlob, zoo siab es tsom koj vaj koj tsev rau peb saib na. Ces wb twb cuag tus no, tus thaum ua thab es tau nyiaj hli na, thiab tus no thaum hluas hluas. Ces zoo siab hlob. Ces zoo nraug kawg. Yog hais tias zoo li tus no na, mas ntshe hlob yuav, koj hu hlob thiab, tab mas yog zoo li tus no no mas zoo li me nyuam tub thiab xyov uas yog hlob tsis yog. Tus no ib txwm tsis tau rog na. Qhov tus no mas poob qab ntoo mas tawm tawm mas tej no tsis tes khawb yeej tau li na. Es tus no muaj tsawg xyoo tus no na? Tus no tsuas hlob tus no ib xyoos xwb. Yog duab koj thaij xyoo twg los lawm? Xyoo no 78 thiab. 78 yog. Xyoo kuv raug mob, qhov no mas 77. Ces hlob cov duab mas zoo nraug tiag tiag thiab, tos tau nyiaj hli noj los zoo siab na. Twb yog hlob muaj tswv yim es thiaj tau cov duab los tiag os. Yog, ces hlob zoo siab, es qhov no zoo siab na. Es wb muab sib tham li no, es coj saib koj thiab saib koj tej duab thiab saib neb thiab, es saib niam tij neb thiab. Es muaj dab tsi los koj tau niam tij ces koj tsis muaj koj cov nyiaj ntawd faib rau niam tij neb siv tiag tiag lawm. Ces ib hlis tau yog 7 lab 5 mas ib hlis tau ib vam tawm nyiaj npam ces ib vam no yog 6 lab 8. Ces ib vam no ces yuav kom es tau li cov laus hais mus yuav tsheb ces tsis tau. Tab mas nim no noj qhov ntawd ces koj ho faib rau nim no niam tij thiab faib rau tub nyab thiab, yog txawj mus ua hauj lwm los lawv mus ua hauj lwm thiab. Es neb ua niam txiv nyob tsev na, es kom koj noj qab nyob zoo, es tuav tes na, tuav tes peb mus tom tav koom xis thiab. Es ntsib koj li no tej zaum ib chim peb los ces peb ncaj lawm. Muaj dab tsi zoo siab, peb pais na, ntsib koj li no na.